Саумыгыз, хөрмәтле тамашасылар, мин Вадим Лаврентьев, һеҙҙе Башҡортостан юлдаш телевидениеһындағы алтын тирмә тапшырыуында ихлас сәләмләйем. Уларҙың йылы устары, йомшаҡ ҡараштары, аҡыллы кәңәштәре йөрәкте йылыта. Бөгөн беҙҙә алтын тирмәлә өләсәйҙәр. Әйҙәгеҙ, бер-беребеҙҙе алҡышлап сәләмләйек, хөрмәтле катнашыусылар. Өләсәйҙәр менән танышып үтәйек. Ғәҙәттәгесә уң яҡтан башлайбыҙ. Әйҙәгеҙ. Карагузина Вәсилә Ғали ҡыҙы, Күгәрсен районы Ялсы ауылынан килдем. Ҡыпсаҡ ырыуына ҡарай беҙҙең райондың халҡы. Әле хаҡлы ялда. Наиля Мөхәмәдияр ҡыҙы Валиева. Әлеге көндә мин 40-нсы балалар баҡсаһында мөдир булып эшләйем. Үҙем сығышым менән Учалы районы Оҙонкүл ауылынанмын. Тамъян ырыуынан. Мин Әбйәлил районы Буранғол ауылынан килдем. Мәрйәм Сәлмәнова. 11-нсе йыл инде хаҡлы ялдамын. Өйҙә ейәндәремде, ейәнсәрҙәремде тәрбиәләшәм. Тамъян ырыуына ҡарай беҙҙең ауыл. Афарин, афарин. Гәлә алҡыштар, бик шат булды. Мин Бекбаева Тәнзилә Яҡуп ҡыҙы булам. Табын ырыуынан Өфөлә йәшәйем. Өләсәйҙәр мәктәбенең етәксеһе мин. Ғәбитова Зөлфиә Рафил ҡыҙы булам. Сығышым менән Әбйәлил районынан Тамъян ырыуы ҡыҙымын. Келәш ауылында, Шишмә районында йәшәйем. Афарин, күрүҙегеҙгә шатбыҙ. Мин Әйүпова Фәнилә Сәләхетдин ҡыҙы булам. Көйөргәҙе районы Йомағужа ауылынан эшҡыуармын һәм Тамъян ырыуынан. Мин Хәлиҙә Хәсән ҡыҙы Чимбарисова булам. Сығышым менән Белорет районы Йөйәк ауылынан Ҡатай ырыуына ҡарайбыҙ. Өфөлә йәшәйбеҙ. Әле менә хаҡлы ялға сыҡҡас, йорт һалып, киренән үҙебеҙҙең ауылға ҡайтып, йәйгеһен ваҡытыбыҙҙы шунда үткәрәбеҙ. Афарин, бик мәслихәт. Өләсәйҙәр менән таныштык, уйынға ла күсәбеҙ. Был турда 10 һорау, һәр бер дөрөҫ яуапҡа бер мәрәй. Тиле бәрән быуына тотоп, нимәне имләгәндәр? Һеҙ беренсе булдығыҙ. Һеҙҙең яуап? Теш һыҙлауын имләгәндәр. Афарин, дөрөҫ. Теш һыҙлауын. Тештең ҡорто төшкән ваҡытта. Ҡорто тигәне нервын аңлата. Һәм һеҙгә бер мәрәй. Беҙ семәрле моҡсайыбыҙҙы асабыҙ ҙа һәм һеҙҙең иҫәпкә күсерәбеҙ. Афарин. Беҙҙә йәшәгән ҡайһы балыҡ оҙон ҡойроғо менән һуғып, тулҡын яһап, янынан үтеп барған балыҡты шаңҡыта? Суртан. Суртан тип уйлайығыҙ. Шамбы тип уйлайым. Шамбы тип уйлайығыҙ. Ҡайһы вариантта туҡталабыҙ һуң? Шамбыла. Шамбыла һәм ҡыҙғанысҡа дөрөҫ түгел. Һеҙ нимә тип уйлайһығыҙ? Йәйен. Һәм дөрөҫ, йәйен. Афарин. Башҡорттар өҫтөнән хакимлыҡ иткән Нуғай ханының һарайы, яғни нығытмаһы ҡайһы тирәлә булған? Һеҙҙең Өфөлә. Һәм һеҙ дөрөҫ. Хәҙергә Өфө урынлашҡан убала. Афарин. Өфөнөң боронғо атамаһы Туратау булған. Тура хандың нығытмаһы тип аңлатҡан. Мына үҫәргән шәжәрәһендә ошолай тип әйтелә. Нәһер Иҙелдә Туратаҡ димәктә мәшһүрҙер. Уның һарайы урынылыр. Башҡорт халҡына билистиҡлап хан улмыштыр. Тип әйтелә мына боронғо башҡорт телендә. Афарин, һеҙҙә мәрәйҙәргә хан иҫәп астығыҙ. Шулай итеп сираттағы һорауға күсәбеҙ. Башҡортостандағы ҡайһы районда алмас ятҡылығы бар? Алмас ятҡылығы ҡайһы районда икән? Һеҙ бит шул райондан берегеҙ. Һәм һеҙҙең яуап? Әбйәлил. Дөрөҫ түгел саҡ ҡына. Һәм һеҙҙең вариант? Белорет районы. Дөрөҫ, Белорет районы. Ҡайһы ауылда икән беләгеҙме? Эзекәгә яҡыныраҡ бер ауылда. Ауылдың исемен онотҡанмын. Бына дөрөҫө бында Белорет районы Әхмәр ауылы янында алмас ятҡылығы бар тип белгестәр. Афарин, әйҙәгеҙ алҡышлайыҡ. Шулай булғас, беҙҙә алтын ғына түгел, алмас та бар, эйе бит. 4 һорауға яуап бирҙек, әйҙәгеҙ әңгәмәләшеп китәйек. Наиля ханым, һеҙ бит инде балалар баҡсаһы мөдире булып эшләйһегеҙ. Хәҙерге заманда балалар тәрбиәләү эше нисек ойошторолған, ауырмы ул? Кеше формалаштырыу ул иң ауыр эштәрҙең береһелер дип уйлайым. Балалар баҡсаһы тәрбиәләр дип уйлайҙарҙыр дип уйлайым, ата-әсәләр. Тәрбиә бит инде килә өйҙән, шуңа күрә өйҙә тәрбиәләргә ата-әсәләр эштә, көндәр-төндәр тигәндәй аҡса эшләү яғында балаға тәрбиә етешмәйерәк ҡала. Шул ваҡытта ярҙамға килә кемдәрҙең өләсәйҙәр, мин һәр ваҡыт уйлайым инде, был бәхетле әсәйҙәр, өләсәйҙәре бар, ярҙам итәләр тип. Өләсәйҙәр менән булған балалар тәрбиәлерәк.
Әсәйҙәр генә үҙҙәре ауыр төшәлер. Сөнки күп ваҡытта беҙ үҙебеҙҙең энергиябыҙҙы эшкә бирәбеҙ. Балаларға уже ҡайтҡас бит инде алар күберәген мультфильм ҡуйып, зәңгәр экрандар алдында ултыртып, шул тәрбиәгә ҡала. Шул тәрбиәнең, зәңгәр экрандар тәрбиәһенең бит инде шауҡымын беҙ әлеге ваҡытта күрәбеҙ. Төрлө насар хәлдәр булғалап тора. Шуңа күрә тәртипте иң беренсе үҙебеҙҙән башларға кәрәк. Әлбиттә, афарин, тап шулай. Уйынды дауам итәбеҙ. 5-нче һорау. Ҡайһы ырыу башҡорттары рус сәйәхәтсеһе Иван Лепехинға ер майы менән арба тәгәрмәсен майлап күрһәткән? Ер майы тигәне бында нефть. Ишембай районнары, алар нимә яғырайлар әле? Ҡайһы ырыу әле Ишембай районы? Бында бармы Ишембайҙар? Юрматы. Дөрөҫ, Ишембай районы һәм Юрматылар. Афарин, әйҙәгеҙ алҡышлайбыҙ. Һеҙгә Мәрәй бирәйекме ярҙам иткәндәрес? Бирәбеҙ! Бергә түгел, афарин. Мына Тәнзилә ханым, һеҙ яуап ҡайтарҙығыҙ бит инде. Һәм һеҙ менән дә күсәйек, мына әле генә менән Наилә ханым менән аралашҡанда әйтте. Кемдәрҙең өләсәйҙәре бар, шулар бәхетле ти. Ә һеҙ өләсәйҙәр мәктәбе булдырғанығыҙ, әйме? Шул турала һөйләшәйек. Нимәгә булдырҙығыҙ? Нимәгә кәрәк ине ул? Элегелектән бала ейән-ейәнсәрҙәрен өләсәйҙәр, олатайҙар үҙҙәренә ылыҡтырғандар. Ялан ҡырҙарға бергә сығып йөрөгәндәр, көңгөр-ҡаңғыр килешеп, еләк емешен бергә йыйғандар, шифалы үләндәрен бергә йыйғандар, бергәләп, һәм шул йыйған үләндәрҙең атамаларын әйтеп, өйрәтеп йөрөгәндәр, белеп үҫкәндәр бәләкәстән. Өләсәйҙәр мәктәбенә беҙҙең аҡыллы, тәжрибәле, тормош шабаҡтары менән һуғарылған өләсәйҙәр йыйылған. Ниндәй генә теманы ҡуйһаҡ та, элеп алалар, һелкеп һалалар. Беҙ Аҡтирмә милли мәҙәни үҙәгендә ойоштоҡ. Бынан бер нисә йылдар элегендә Өфөлә генә булдыҡ беҙ. Шәмбе көндәре осрашабыҙ, балаларыбыҙ менән киләбеҙ, шунда сәй исәбеҙ, уйнайбыҙ, башҡортса аралашабыҙ. Беҙҙең төп маҡсат туған тел, төп маҡсат башҡорт са һөйләшеү. Тәрбиә туған тел аша бара. Афарин, рәхмәт. Ерҙең сәсеүгә әҙерме, юҡмы икәнен боронғолар нисек тикшергән? Сәсер алдынан сығып йомортҡа тәгәрәткәндәр. Бар, унда юлай, ә мына сәсергә әҙерме, юҡмы икән? Ҡайҙа сәсәләр? Тупраҡҡа? Тупраҡҡа. Тупраҡның йылылығын тикшергәндәр. Нисек? Ултырып ҡарағандар тип ишеткәйнем. Һәм һеҙ хаҡлы, афарин, тап шулай. Ултырып ҡарап, әгәр дә арт яҡ өшөһә, тимәк әле иртә тигәндәр. Биткә терәп ҡарап та белгәндәр, мунышлы ергә ятҡандар да, йылы булһа, сәсергә яраҡлы тигәндәр. Афарин, һеҙгә бер Мәрәй. Зөлфиә ханым, һеҙ өләсәйҙәр мәктәбендә шулай тораһығыҙ, аңлауымса? Мин өләсәйҙәр мәктәбенә ҡыҙыҡ ҡына килеүлектем. Бер йылан бар ине, яңы йыл алдынан мына өләсәйҙәр йыйыла тигән, балаларҙы алып килергә. Ә беҙ Өфөлә йәшәйлек инде. Шунда ике ейәнемде етәләнем дә, берәү дә саҡырманы, берәү дә нимәшләмәне, тоттом да бардым. Шунан эләгеп китеп, шунда аралашып йөрөйбөҙ инде. Оҡшап ҡалды. Оҡшап ҡалды, ныҡ оҡшап ҡалды. Файдалы, файдалы. Унда балалар белән дә булабыҙ, өләсәйҙәр үҙебеҙҙә, һаулыҡ өсөндә, оло өләсәйҙәр белән дә осрашабыҙ, йәшерәктәре белән дә, үҙебеҙ артынан кешеләр алып киләбеҙ. Оҡшай миңә былай. Рәхмәт, афарин. Алҡышлайбыҙ. Әҙер торығыҙ, сираттағы һорауға яуап бирергә. Һунар итер өсөн бөркөттөң ҡайһы балаһын ҡулға йәләштергәндәр? Ҡайһы балаһын? Иң кесеһен. Иң кесеһен тип уйлайһығыҙ. Ни өсөн икән? Өйрәтеү өсөн яҡшы булғандыр. Ана кешеләр дә шулайдыр, әммә бөркөттәр дә улай түгел. Ҡыҙғанысҡа дөрөҫ түгел. Ҡайһы балаһын тимәк? Баш балаһын. Баш балаһын һәм ул ниндәй атама менән йөрөтөлә әле ул баш балаһы? Балапан. Дөрөҫ, балапан. Тәүге балаһын, афарин. Кесе балаһы уның балаян була икән. Мына һеҙгә бер Мәрәй. Вәсилә ханым, Күгәрсен районы Ялса ауылынан. Данлыҡлы ауыл, нимәһе менән данлыҡлы, сөнки унда айыҡлыҡ тормош алып барыла, шулай бит. Бында ла өләсәйҙәрҙең йоғонтоһо ҙур булғандыр. Айыҡ тормошҡа бағышланған алтын тирмәгә лә килергә насип булды миңә шунда. Ауылдаштар күбеһе күтәреп алдылар.
Ул аяклык бөтәһенә лә кәрәк дигән һымак, яшенә лә, картына ла. Бар инде араһында. Шулай булһа ла барыбер урамда бездә алай итеп эсеп, исереп йөргән кешеләр юк. Ояттыр инде, Оят өләсәйләр тәрбияһе бындан нимәнән гыйбарәт? Өләсәйләр тәрбияһе ул һәркем үзенең өендә иң беренче башларга тиештер инде. Яшьләргә лә өләсәй булган кеше һаман әйтһә, икенчерәк бит инде олы кешегә каршылай әйтмәйләр бит. Рәхмәт, афарин. Алкышлайбыз. Үз ягыма кайтам дигән популяр йыр кемдең ниндәй спектакльнан? Был йырды беләбез, әйме? Кызыл Паша. Кызыл Пашаны. Кызыл Паша. Һез беренче булдыгыз һәм спектакль? Кызыл Паша. Кызыл Паша. Юк. Кем йырлай? Фидан Гафаров йырлай. Фидан Гафаров та йырлай башлый. Рамадан янда кеферламаймы? Пьесаның Гармун авторы садықты Ибраһим Абдуллин. Ибраһим Абдуллин менә һәргә ярдәм итәм. Һәм спектакльдең исеме Айһылуның айлы кистәре. Дөрес! Айһылуның айлы кистәре менә бит. Бер тапкыр үзем әйтәм дигәйнем. Шунда ук өләсәйләр яуап тапты. Афарин, һәргә бермәре. Айһылуның айлы кистәре. Хәлилә ханым, һез журналист булып эшләгән кеше. Хәзер өләсәй, шулай бит. Бәхетле өләсәй, һез ничек килеп эләктегез өләсәйләр мәктәбенә? Өләсәйдәр мәктәбенә Тәнзилә Яҡупҡа да арҡаһында инде беҙ анымен электән танышбыҙ. Ҡыуанып бөтә алмайым. Шул хәтлем матур өләсәйҙәр унда иҫ китмәле, аҡыллы, белемле, уларҙан йылылыҡ бөркөлөп тора. Беҙ серләшеп тә алабыҙ, бүлешеп тә алабыҙ, шатлыҡтар менән уртаҡлашып тә алабыҙ. Шундай мәктәпте күберәк булдырырға кәрәктер дип уйлайым. Өфөлә генә түгел, райондарҙа ла булһын ине. Сөнки кәңәшкә шундай мохтаж кешеләр бар. Һеҙҙең Йәншишмә гәзитендә, балалар гәзитендә эшләп тәжрибәгеҙ һеҙгә ярҙам итәлер өләсәйҙәр мәктәбендә. Ярдәм итәлер дип уйлайым. Мин үҙем күберәк кешенең кәңәшен тыңларға яратам. Тәжрибә алам уларҙан. Мин уҡып барам, бөтөн нәмәне уҡып барам. Өләсәйҙәр үҙҙәренең менә ейәнсәрҙәренең сығыштарын ҡуя бит инде. Шунан беҙ үҙебеҙҙә ейәнсәрҙәрҙе уларға күрһәтеп, фәһем алалар шунан. Шул һоҡланып бөтә алмайым мин аларға үҙем. Һоҡланыуҙан. Афарин, рәхмәт. Алҡышлайбыҙ. Беҙҙәге ҡайһы ағас ҡыуаҡта йәки бәләкәй ағаста тип иҫәпләнә? Баҫығыҙҙа яуап. Артыш. Муйыл ағасы тейбеҙ, муйыл ҡыуаҡта булып үҫә. Дөрөҫ, афарин, муйыл. Дала башҡорттарында ғына уҙғарылған йәйге өмә. Тиҙәк баҫып. Дөрөҫ, тиҙәк һуғыу, афарин. Мин Ялан Наҡситенә, Оренбур өлкәһенә бер барғанда, шул өмәгә бәләкәй бала ғына инем әле. Шул өмәгә тура килдем. Ғүмерлеккә хәтеремдә тороп ҡалды ул минең. Мына яҙғандар бында ҡыҙҙарҙың тилберлеге, эшсәнлеге һыналған тиҙәк һуғыуҙа. Ат менән баҫып, ҡалыпҡа һалып, тығыҙлап баҫып, кирбес итеп өйөп ҡуйғандар. Һәм йәйҙең иң эҫе мәлендә генә башҡарғандар, сөнки ямғырға эләкә эсе ҡортлай икән. Оренбур далалар яғында, Хәйбуллала, шулай итеп йорт һалғандар. Шулай бит. Беренсе турҙағы һорауҙарға яуап биреп бөттөк. Мин һеҙ менән әңгәмәне дауам итәйем. Мәрйәм ханым, әйтеп үттеләр бит инде, өләсәйҙәр мәктәбе Өфөлә башта эшләй башлаған. Әбйәл районында бармы ул? Беҙҙең районыбыҙҙа өләсәйҙәр мәктәбе тигән мәктәп юҡ инде. Мин үҙем был мәктәпкә мине әхирәтем саҡырҙы. Һәм Тәнзилә Яҡуп ҡыҙы, ул бөтәбеҙгә лә иғтибарлы, яңы ингән ағзаларҙы ул шунда уҡ үҙенең нейенә ала инде, ҡарамағына алып, шылтыратып, biz ғаилә торошон, хәл-әхүәлдәрҙе белешеп, һинең турала фекер туплап, үҙенә ылыҡтырып, һәйбәт нитә инде етәксе булараҡ. Мәсәлән, Әбйәлил өләсәйҙәре мәктәбе булһа, ҡалай матур була бит. Мин 2 йыл торам ошо мәктәптә. Мин үҙем генә менә Тәнзилә Яҡуп ҡыҙы аша һорап, бер 5-6 кешене керттем өләсәйҙәрҙе. Керттек. Шунан беҙ инде кергәстә беҙгә Тәнзилә Яҡуп ҡыҙы беҙгә ҡуша сәңгелдәкте бәүерткән ваҡытта йырларға. Шуны обязательно һәр береһен йырлап сығырға тейеш. Беҙ аны йырлайбыҙ. Өләсәй тәрбиәһе, ул шундай тәрбиә. Сөнки әсәйҙәрҙең ваҡыттары юҡ. Ул мультфильмға ултырта балаһын ни өсөн? Ҡамасауламаһын. Ул яңы әле генә эштән ҡайтҡан. Әле ашарға ла әҙерләргә кәрәк, тегеһен эшләргә кәрәк. Бала ҡамасауламаһын, мультфильмға ултырта. Шунда ултырһын әле шым ғына. Рәхәттә инде ҡамасауламай. Мына минең бар 2 ҡыҙым, киленем бар. Күберәк минең менә 2 кейәүем дә ҡыҙымды өйҙә тоталар.
улымдың да, килинем, алар бүтәлә вуз бүткәндәр, артык эшләргә, мына һин эшкә сык димәйдәр. Кияүм әйтә инде. Һин өйдә утыр, балаларга һин нык кирәк. Әгәр дә мына шу балаларга пособияны хөкүмәт дурайтын кырап, әсәйдәрде бушатһа, тәрбия һәйбәтрәк булыр ине. Хатын-кыз ул гаилә кешеһе бит, гаиләлә ултырган ине ул эшләмәй. Өләсәйдәр дә, әсәйдәр дә шунан тәрбияле булып китер инек. Бына өләсәйдәр мәктәбе һорау бирәләр. Кайда ул? Кайда урынлашкан өләсәйдәр мәктәбе диләр. Безнең өләсәйдәр мәктәбенең улай урынлашкан урыны ла юк, тәгаен урыны ла юк. Без җәмәгать башлангысында эшләп ятабыз. Безнең контактта бар, WhatsAppта бар. Бына шулай мәҗбүр булдык, шулай төркем итеп асып, шулай эшләйбез. Шул тиклем әүдемлек, унда безнең инде төрле темаларга һөйләшәбез. Халкыбызның йолалары, гореф-гадәттәре, башкорттың бит инде тугры дусы йылкы. Зур тема булды. Үзем дә аптыраным. Шул ат темаһын куйган идем мин. Әллә нисә көнгә һуздым. 2 көн, 3 көн барды ул. Аттың төстәрен белдек. Демәк, һеҙҙе интернет киңлектәрендә табырға була. Менә безне ҡарап отырыусылар шундай һорау менән ҡыҙыҡһыналар бит инде. Нимә тип эҙләргә? Өләсәйҙәр мәктәбе контактта. Контактта өләсәйҙәр мәктәбе тип эҙләргә мөмкин. Беҙҙең иһә икенсе турға ла күсергә ваҡыт етте. Унда ла беҙ әңгәмәне дауам итербеҙ. Тәнәфескә туҡталыр алдынан Мәрәйҙәрҙе лә һанап китәйек. Кем күпме йыйҙы икән? Һеҙҙән башлайбыҙ. Уң яҡтан һеҙҙең нисә тәңкә? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Афарин, 6 Мәрәй һеҙҙә. 1, 2, 3, 4, 5. Тағы ла 5 Мәрәй, афарин. Бер аҙ тәнәфестән һуң беҙ йәнә студияла осрашырбыҙ. Беҙҙең менән бергә ҡалығыҙ. Фабрика «Серафимовская пушинка» предлагает широкий ассортимент перопуховых изделий. Одеяла, подушки, перины, верхней одежды для взрослых и детей. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена в торговом центре «Башкирия» Lifestyle Center. Башҡорт энциклопедияһы ғилми нәшриәте Башҡорт энциклопедияһының 7 томлығын русса, башҡортса һүҙлектәр һәм башҡа популяр ғилми баҫмаларҙы һатыуҙа тәҡдим итә. Өлкән әҙиптәр һәм әҙәбиәткә яңы аяҡ баҫыусылар иғтибарына. Нәшриәт тиҙ арала ижадығыҙ тупланған, һеҙ теләгән форматтағы китапты баҫтырырға ярҙам итер. Белешмә өсөн телефон 251-02-27. Беҙҙең адрес Өфө ҡалаһы, Революция урамы 55-нсе йорт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостан Юлдаш телевидениеһында алтын тирмә тапшырыуын ҡарайһығыҙ. Бөгөн беҙҙә ҡунаҡта Өләсәйҙәр мәктәбе тураһында әңгәмәләшәбеҙ һәм шул уҡ ваҡытта алтын тирмәнең һорауҙарына ла яуап бирәбеҙ. Икенсе тур кем башлыраҡ тип атала? Мәҙәниәт. Ҡайһы күренекле театр артисының атаһы билдәле көрәшсе булған. Һуғышта бер сетерекле хәл арҡаһында саҡ иҫән ҡала. Атаһы хәтирәһен уҡып китәйек. Тамашасыларға ла ҡыҙыҡлы булыр. Беҙҙе бер тапҡыр 6 кешене разведкаға ебәрҙеләр. Засадаға эләгеп, беҙ 3 һалдат ҡына әйләнеп ҡайттыҡ. Өсөбөҙ ҙә башҡорт. НКВД хеҙмәткәрҙәре һорау ала башланы. Беҙ йәнәһе 3 башҡорт разведканан ҡурҡып, 3 урыҫты үлтереп кире ҡайтҡанбыҙ. Өсөбөҙҙө лә атырға стена буйына сығарып баҫтырып ҡуйҙылар. Хөкөм ҡарарын строй алдында ҡысҡырып уҡып сыҡтылар. Шул саҡ кемдер «Стойте! Не стреляйте!» тей. Башты ҡалҡытып ҡараһам, урмандан саҡ атлап бер кеше сығып килә. Бәй, был бит беҙҙең менән разведкаға барған һалдаттарҙың береһе. Тере! Командир уға ҡаршы йүгерҙе. Әгәр ҙә ул һалдат урмандан бер нисә минутҡа һуңлап сыҡҡан булһа, һин тыумаған булыр инең, улым, тип хәтерләй. Һәм варианттар. Кемдең хәтирәләре булды икән? Әхтәм Әбүшахманов, Фидан Ғафаров, Хөрмәтулла Үтәшев яки Арыҫлан Мөбәрәков. Әҙер, һеҙ? Үтәшев. Үтәшев. Әлбиттә, Хөрмәтулла Үтәшев, афарин. Уның атаһы Ғаззали Батыр. Бына уның иҫтәлектәре. Нинди тетрәндергес сетерекле хәл, шулай бит. Һуғышта нимә генә булмаған һәм һеҙгә 3 Мәрәй, афарин. Бына ошондай батырҙарҙы тәрбиәләр өсөн өләсәйҙәр булырға тейешме, әллә олатайҙармы күберәк? Ғөмүмән, ир баланы тәрбиәләү өсөн атайҙың абруйы, олатайҙың абруйы бик мөһим ир баланы тәрбиәләү өсөн.
Өлесей бұл вақытта инде самахан білдірге тейіш. Ол өзінің тәрбиесін алып бара ол әлбетте. Олатайдар мәктәбендә булдырырга кирәктер, шулай. Олатайдар мәктәбен булдырырга ине бына, булдырырга кирәк ине. Хәзер һәргә күсәбез. Халык ижады. Халык ижады. Тире, күн, кәрәк ярақты төтендә сыныктыру, ит ыслау өчен кабык менән ябылган сокырдан торган махсус каралты. Ылаш, ыслак, ыслык яки ылак. Ултырак тормышта сокырга бура күмеп, түбәһенә бүрәнә хайгау ябып эшләгәндәр буны. Менә бу ит ыслайдар унда. Тире күндә төтендә сыныктыралар. Нимә дип атала икән? Ыслык. Һәм һеҙҙең вариант Ыслык. ыслык. Һәм һеҙ хаҡлы, дөрөҫ, ыслык дип атала. Афарин. Ысынлап та ылаш ул ҡорот, ит ризығы киптереү өсөн талдан үреп 4 ҡаҙыҡ өҫтөнә ултыртылған ҡоролма был. Ылаш әйме? Ыслык иһә ул итте ыслау өсөн эшләнгән нәмә. Эшләгәндәрен күргәнем бар, ерҙе ҡаҙып, шунда ҡуйып, тауыҡтарҙы элеп, шулай өҫтөнән ябып, шулай ыслайҙар. Замана өләсәй һеҙҙеңсә ниндәй булырға тейеш? Төрлөсә замана өләсәйен ҡарарға була. Был ғаиләлә мына мындай өләсәй, замана өләсәйе, беҙҙең ғаиләлә мындай өләсәй тигән кеүгерәк. Хәҙер бит инде элекке кеүек өләсәйҙәр оҙон күлдәктәр кейеп, түшелдеректәр тағып йөрөмәйҙәр. Өләсәйҙәрҙең нилектән түшелдерек кейгәнен, сәстәрҙе ҡаплап йөрөгәнен өйрәнһәң, ысынлап та шулай йөрөүҙең ул һаулыҡҡа яҡшы яғы ғына булған. Башың ҡайнап, фәһемле генә уйға килә алмай ултырһаң, башыңды яулыҡ менән бәйләп ҡуйһаң, уйҙар бер төрлө нейгә килергә тейеш дигән бер фекер бар. Ҡалай хәтәр кәңәш, улай булғас... Уйҙар төйнәлә, эйе. Мына лепкәне ҡаплау бит, мына беҙҙең мында лепкә, бәләкәйҙән балаларға ни өсөн баштарына кейҙереп йөрөтөргә, сөнки лепкәләре ҡатмаған була. Ҡаты күҙле кешеләр бар, күҙ тиеүҙән дә ныҡ сирләп китәләр. Тәнде тура тотоуҙа бит инде, башты артҡа тартып торған бит инде баш кейеме. Шуңа күрә ул тәнде лә туры тоторға мәжбүр иткән, шуңа күрә өләсәйҙәрҙең һаулығы ла нығыраҡ булған. Ҡатнаштырып барырға кәрәктер, әйме? Хәҙерге заманды һәм боронғоны. Барыбер дә бөтөнләй боронғоса кейенеп йөрөп булмай бит инде. Бына һеҙҙә күреп торам, күптәргә шундай матур селтәрҙәр, түшелдеректәр бар бит инде. Үҙебеҙҙең өләсәйҙәр ҡайберәбеҙ эшләп бер-беребеҙгә таратып бирҙеләр, ҡайылары үҙҙәре эшләп алдылар. Мин инде Зөләйха өләсәйҙән һатып алдым, шуңа күрә өләсәйҙәр ҡайберәүҙәре үҙҙәре эшләп ҡул хаҡын бирәбеҙ ҙә шулай алабыҙ. Афарин, алҡышлайыҡ. Уйынды дауам итәбеҙ, һеҙгә күсәбеҙ. Был юлы ниндәй теманы һайлайһығыҙ? Әҙәбиәт. Әҙәбиәт? Мин һеҙгә поэманы уҡыйым, һеҙ шунан яуабын ҡайтарһығыҙ. Кемдең билдәле поэмаһынан өҙөк? Уралым бейек, Иҙелем тәрән, урманым ҡалын, була тик әрәм. Уралдай ҡалҡығыҙ, урмандай шаулағыҙ, үҙ өсөн тормошто үҙегеҙ даулағыҙ. Һеҙҙең бығауҙы башҡалар сисмәҙ, күктән көтмәгеҙ, бәхет тик килмәҙ. Кем яҙған был поэманы варианттарын әйтәйем дә, шунан яуап ҡайтарырһығыҙ. Рауил Бикбаев, һыуһаным һауҙар бирегеҙ. Ғәлимов Сәләм, Шоңҡар. Баязит Бикбай, Ер поэмаһы, йәки Рәми Ғариповтың Табыныуынан. Өсөнсө, Баязит Бикбай, Ер поэма. Ер. Һәм һеҙ хаҡлы, афарин, дөрөҫ. Баязит Бикбайҙың Ер поэмаһы. Уны ул 30-нсы йылдарҙа ижад иткән. Уйлап ҡарағыҙ. Әммә бөгөнгә бик ныҡ ауазда шулай бит. Тәбиғәт проблемаһына туҡталып киткәндә лә, өләсәйҙәр нисектер ҡатнашамы ошо юҫыҡта? Мына беҙҙең Аҡтирмә милли-мәҙәни үҙәгендә, ойошмаһында Урал Батыр мәктәбе бар. Урал Батыр эпосы буйынса 10 йүнәлеш уйлап сығарылған. Иң беренсе йүнәлеше тау буйҙары йәшәрһен, мәңге үлмәҫ төҫ алһын. Шулай бит? Бына, тимәк, шул экология, ағас утыртыу, тирә-йүнеңде таҙа тотоу, ҡыйламаҫҡа, сүп-сарҙан һаҡларға, йорт ҡураңдың тирәһен, ҡапҡа тирәһенән, урамың, ауылың, һәм башҡа. Бына шулай таҙалыҡ, матурлыҡ һәм экология. Афарин, бик мәслихәт. Алҡышлайыҡ. Һәм һеҙгә күсәбеҙ. Һеҙ ниндәй темаға туҡталағыҙ? Тәбиғәт. Улай булғас, тәбиғәтте дауам итәбеҙ. Ыҡ мәмерйәһе йәки ҡыраз тишек тип атайҙар да уны, ҡайһы районда урынлашҡан? Ыҡ мәмерйәһе. Варианттар: Салауат,
Туймазы, Ишембай яки Күгәрсен. Туймазылыр. Туймазы, һәм һеҙ хаҡлы, дөрөҫ, Туймазы районы. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. 1, 2, 3, афарин. Хәҙерге өләсәйҙәр нимәгә таянырға тейеш? Сөнки элек бит инде 5 намаҙын уҡығандар, иманлы булғандар, әлеге лә баяғы шул оҙон күлдәк кейеп йөрөгәндәр, яулыҡ ябынып. Хәҙер нимәгә таянырға тейештәр икән? Нимәгә таянырға була? Күпселек өләсәйҙәр 5 намаҙын уҡып йөрөйҙәр. Бына мин үҙем шул 5 намаҙҙы уҡыйым. Ҡалдырмай уҡыйым. Хәҙерге заман өләсәйе булғанда, сөнки хәҙер күптәр дингә киләләр. Башымда һәр ваҡыт заманса башлыҡ, яулыҡ өйҙә була инде. Ә бына шуны һеҙҙең йән-йәнсәрҙәрегеҙҙә ҡарап үҫәлерме? Йәндәрем йыйылып килгән ваҡытта каникул мәлдәрендә әйҙә мине ҡабатлап тороғоҙ, артымдан тороғоҙ тип, уларҙы ла бастырып ҡуям килгән саҡтарында. Уларға ла ҡыҙыҡ. Дуғалар ятлатам. Ә бер йәнсәрем Фәридә тигән, ул һәр ваҡыт минең эргәмдә тороп, өләсәй намаҙ тип мине иҫләтеп, и шул мин өйрәтмәһәм дә мин ҡысҡырып уҡыйым. Ул минең артымдан ҡабатлап күп доғаларҙы ятлап алды. Иман кәрәк инде. Хәҙерге өләсәйҙәргә лә. Әхләк, тәүфиҡ, иман. Беҙ шуға таянырға тейешбеҙ дип уйлайым. Һеҙҙең сират темаларҙы һайларға? Өфөнө һайлайбыҙ. Әйҙәгеҙ. Өфө тураһындағы ҡайһы тарихи мәғлүмәт башҡа ҡалаға ҡағыла? Боронғо башҡорт атамаһы Торатау. Икенсеһе, 5-16 быуаттарҙа был урында ҡәлғә булған. Өсөнсөһө, 1592 йылда 180 ир-ат, шул иҫәптән 150 уҡсы, 3 пушканан атыусы йәшәгән. Һәм 4-нсе варианты 1756 йылда батша указы буйынса Өфө һәм Өфө өйәҙендәге 536 мәсеттең 418-е емертелә. Мына ҡайһы вариант Өфөгә ҡағылмай мына ошо 4-тәүҙән? 4-нсеһе ҡағылмайҙыр. Ҡағылмай тип уйлайһығыҙ. Һәм һеҙҙең теүәл яуап 4-нсеһе. Һәм һеҙ хаҡлы, афарин! 1756 йылда батша указы буйынса Өфө һәм Өфө өйәҙендәге 536 мәсеттең 418-е емертелә тигән мәғлүмәт Ҡазанға ҡағылышлы булған. Ҡалғандары барыһы ла Өфөгә бәйле. Һәм һеҙгә 3 мәрәй. Динле булмаған өләсәйҙәрҙең тәрбиәһе нимәгә таянырға тейеш икән? Ғөмүмән, өләсәйҙәр мәктәбе беҙҙең халыҡ тәрбиәһе, этно-педагогика. Әсәй мәрхүмкәллә әйтеп үткәм килә, ул да өләсәй ҡулында тәрбиәләнгән, әсәләре иртә үлгәс, ул һәр ваҡыт беҙҙе төрлө мәҡәлдәр ҡулланып тәрбиәләне. Бары күңелде йылтып тора, шуңа тағы кире ҡайтабыҙ. Бына минең үҙемдең бәләкәйҙән ишеткәс, шул миңә ҡәҙерле кеүек. Һәр бер балаға ла шулайҙыр тип уйлайым. Беҙҙең Мусина Вәсилә тигән өләсәйебеҙ бар. Ул өләсәһе менән үҫкән. Ул һәр ваҡыт шул мәҡәлләре менән әйтеп, иҫендә нисек ҡалған аның мәҡәлдәре бик күп. Тапҡыр ғына әйтеп, китереп кенә әйтә. Тапҡыр ғына китереп әйтә. Минең өләсәйем шулай тип әйтә торған тип. Шул өләсәйҙәр менән үҫкәндәр, олар менә минең үҙемдең киленемдә ҡарт әсәһе менән үҫкән. Күп кенә шундай нәмәләрҙе һөйләй инде. Уҡырға төшкәнсе өләсәйем менән үҫтем. Ҡайтарып ала алмайҙар бер нисектә, сөнки өләсәйҙәрендә рәхәт. Уҡырға төшкәс, уҡый алмайһың бит, беҙ өйрәтә алмайбыҙ балам тип, алып ҡайтып киттеләр әсәйемдәр. Шунан төндә бөтәһе лә йоҡлап киткәс, ишектең келәһен шым ғына ысҡындырып, шул төн уртаһында өләсәйем янына ҡасып бара торған идем. Шул менән өләсәйҙәр шул тиклем ҡәҙерле булған бит инде. Шул тиклем матур тәрбиәләне, ул үткер характерлы булды. Үҙенән йылылыҡ, шунда яҡтылыҡ бөркөлөп торған өләсәй ине инде ул. Шуға уның тәрбиәһен үҙем дә ҡулланырға тырышам балаларҙы тәрбиәләгәндә. Ул нисек мына эшкә нитә ине, беҙҙе ылыҡтыра ине. Үҙе бергә йөрөнө һәр ваҡыт, бергә эшләтте ул. Баланың кәйефе лә күтәрелә бергә эшләгәс. Мына өләсәй миңә ҡушты ла, үҙе шунда ултыра тип әйтә алмай. Мин ана шул үҙемдә, мәҫәлән, мына аш бешерәбеҙ икән, беренсе сиратта ул бала беҙҙең ейәнсәрем эргәмә килеп ултыра. Ул 3 йәшенән үк шулай онға буялып бөтә торған ине. Яратҡан белем усағыбыҙ 20-нсе башҡорт гимназияһында уҡып йөрөй. 9 йәштә генә 3-нче синыфта белем ала. Матур итеп, йоҡа ғына итеп туҡмасында йәйә, киҫәлә, бәлештәрҙең ҡырҙарын матур итеп бөгә белә. Шунан матур итеп йырлай ул. Беләһегеҙ бит инде өләсәйҙәр, конкурста әйе. Шунан шул тел үҙебеҙ аралашыу кәрәк. Башҡортса менән үҙебеҙҙең тыуған телдә аралашыу иң мөһиме шул дип уйлайым мин. Һаумы әкиәт бәйгеһендә икәүләп ҡатнаштыҡ. Мин ҡумыҙҙа уйнаным, ул ҡумыҙ көйө аҫтында матур итеп әкиәт һөйләне һәм 2-нсе урынға сыҡтыҡ. Шунан һуң бына быйыл яҙғыһын ул
зур күләмдә үткән Башкортстан гүзәле бәйгеһендә катнашты һәм үҙенең яшьтәштәре арасында ул башҡортса гына үтә бит инде был конкурстар. Тимәк, ул телде яҡшы белә дигән һүҙ. Һәм бына унда инде гран-при яулана безнең бәләкәсебез. Бик мәслихәт. Яҡшы мына шулай быуындар күсәгилешлеге булғас, һеҙ дә өләсәйегеҙҙән ҡарап тәрбиә бирәһегеҙ. Барыбер үҙегеҙҙеке лә өҫтәлә бит инде, шулай байып баралыр инде. Беҙ уйынды дауам итәйек. Һеҙгә күсәбеҙ. Фән дә алабыҙ. Фән. Ҡайһы тарихи документаль әҫәр билдәле ғалим, әҙәбиәт белгесе, яҙыусы Мирас Иҙелбаевтыҡы түгел? Дүрт вариант. Беренсеһе Юлай улы Салауат, икенсеһе Ҡыҙыл ҡарҙар, өсөнсөһө Иҙелбашы, дүртенсеһе Декабрь йондоҙҙары. Ҡайһыны Мирас Иҙелбаевтыҡы түгел? Иҙелбашы, мейле Декабрь йондоҙҙары. Һәм? Иҙелбашы. Иҙелбашы. Һәм һеҙ дөрөҫ яуап ҡайтарҙығыҙ, афарин. Иҙелбашы әҫәре ул Яныбай Хамматовтыҡы. Мирас Иҙелбаевтыҡы Иҙел йорт тип атала. Ҡалған әҫәрҙәргә килгәндә Ҡыҙыл ҡарҙар ул Мөхтәр Байымов, Декабрь йондоҙҙары Мирсаяф Бейшев хаҡындағы тарихи әҫәрҙәр. Афарин, һеҙгә Әсмәрәй. 3. Әлеге булған әңгәмәне дауам итеп, шуны әйткем килә, һеҙ бит инде төп баҫында яһанығыҙ башҡорт теленә, башҡортса уҡытырға, башҡортса тәрбиәләргә тип. Ә мына ҡатнаш ғаиләлә үҫкән балаларға килгәндә, береһе башҡорт, икенсеһе башҡа милләттеке булғанда, ҡайһы бер өләсәйҙәр тырышып-тырмашып ейәненә русса һөйләшә бит инде. Русса һөйләшергә тырыша. Мына шуға ҡарашығыҙ ниндәй? Ҡатнаш ғаилә икән, ике телде лә тигеҙ өйрәнергә тейештер дип уйлайым. Мына татар һәм башҡорт телендә булған балалар ғаиләләрҙән башҡорт төркөмдәренә балаларын бирәләр. Ата-әсәләр килгәндә башҡорт төркөмөнә биргәме, урыҫ төркөмөнә биргәме, беҙ өйҙә урыҫса һөйләшәбеҙ, башҡортса белһә яҡшы булыр ине дигән икеле-микеле фекерҙәр менән килгәндә мин аларға әйтәм, бала үҙ телендә һөйләшеп аңлаһа, башҡа телдәрҙе ул тыныс ҡабул итә. Уның бит мәйтәм баш мейеһе нығыраҡ эшләй башлай. Шуңа күрә, әгәр ҙә ишеткегеҙ килә икән, өйөгөҙҙә татарса я башҡортса, бирегеҙ башҡорт төркөмөнә тейеп, улар шуңа күптәре башҡорт төркөмөнә бирәләр. Телде үҫтереү, телде белдереү беҙҙең иңдә булыуы дөрөҫтөр тим. Ата-әсәләре бит инде урыҫсараҡ һөйләшәләр. Ауылға ҡайтҡас, өләсәйҙәренә ҡайталар, өләсәйҙәр башҡортса ишеткеләре килә. Беҙ уларға ярҙам ғына итәбеҙ. Минең әле ейәндәрем күбеһе Башҡортостандан ситтә йәшәйҙәр. Оларҙың телдәре лә русса асылды. Мин ныҡ әсенәм инде. Ҡайтҡанда улар менән башҡортса аралашырға тырышам. Тәүге ейәнсәрем уныһы ҙур инде. Ул үҙемдә үҫте, үҙебеҙҙә ул башҡортса ғына һөйләй. Башҡорт гимназияһында уҡыны. Ә менә әле бәләкәйерәкләре ситтә. Мин уларға әйтәм, киленгә лә, улыма ла өйҙә башҡортса һөйләшегеҙ. Олар аңлайҙар. Әле менә зуры 9 йәшлек Гүзәлиә тырыша ул башҡортса яуап бирергә. Ә тегеләре күҙгә ҡарайҙа нитәләр инде. Шул ҡәҙәре йәл мәхрүмалар. Мына ҙурайғас бигерәк тә әйтәм, башҡортса ниндәй матур китаплар, ниндәй матур йырларҙы аңламаҫҡа мөмкин. Спорт. Шулай булғас, спортҡа бәйле һорау. Риф Сәйетгәрәев. Ҡайһы спорт түрө буйынса Европа, СССР һәм Рәсәй чемпионы була? Мына уның фотоһы. Риф Сәйетгәрәев был. Фотоһынан танырға мөмкин түгел, шул ҡайһы спорт түрө менән шөғөлләнгәнен. Әммә шундай билдәле бер факт әйтәм уның тормошонан. Ул ярыш мәлендә фажиғәле һәләк була. 4-нче дип уйлайым. Нимә дип уйлайһың? 4-нче. Speedway. Һәм дөрөҫ, афарин! Speedway. Нота уҙышҡа оҡшаған спорт түре. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы мына шул спорт түре фажиғәле һәләк була, әммә ул Европа, СССР һәм Рәсәй чемпионы исемен яулай, һәм шулай итеп был данлыҡлы яҡташыбыҙ Башҡортостан данын үҫтерә. Һәм һеҙгә Өсмәрәй, 1, 2, 3, афарин! Әйткәндәй, спорт булғас, балаларҙы сыныҡтырыу, спорт менән шөғөлләнеү өлкәһендә лә эшләйһегеҙҙер, шулай бит? Ҡайһы бер өләсәйҙәр мәктәп балалары менән, я урам балалары менән төрлө сараларҙа үткәрәләр. Мына беҙҙең мәсәлән Фәнилә өләсәй ул яҡтан бик оҫта. Әйҙәгеҙ, һөйләгеҙ. Ҡышҡы уйындар ойоштороп ебәрә ул. Сана шоумы, Саңғы шоу уйынын ойошторҙом. Мин анда бүләктәр ала. Бүләктәр бирәм бит инде, үҙем эшҡыуар бит инде. Ҡыҙыҡһындыраһығыҙ инде. Бүләктәрен биреп, шул
бәләкәй балаларҙы йыйып, үҙебеҙҙең завклуб менән ойошторҙоҡ инде. Шулай еш ҡына шулай эшләп торабыҙ. Мин үҙем инде иртәнсәк обязательно йүгерәм. Һеҙгә аҙаҡҡы һорау ҡалды, тарих буйынса була инде ул. 1972 йылда ҡайһы район биләмәһендә 103 кешенең ғүмерен алып киткән оло авиаһәләкәт була? Ҡайһы районда? Варианттар: Баймаҡ, Ийән-Сура, Әбйәлил яки Ҡырмыҫҡалы. Мына 72 йыл булғас, был хәл ныҡ йәшерелә. Самолет ҡолаған урында бер ниндәй хәтер билдәһе йә мемориал ҡуйылмаған. Һәләкәтте күргән ололарҙың да күбеһе хәҙер иҫән түгел. Әбйәлил тирәһе. Әбйәлил. Дөрөҫ, Әбйәлил районында була. Был самолет Алматы-Джамбул Домодедово йүнәлешендә осҡан самолет бортында төтөн булғас, Магнит аэропортына ултырырға рөхсәт һорай. Әммә диспетчер һауа коридорын яңынан үтергә ҡуша. Төтөндән сәсәгән экипаж да, пассажирҙар да һәләк була, самолет ергә бәрелә. Баш ҡалаға белем алырға йүнәлгән студенттар, 11 бала, экипаж, башҡа пассажирҙар йәмғе 103 кеше Әбйәлилдең үләнде күле яланында мәңгелеккә күҙен йома. Шулай итеп, икенсе турҙы тамамлайбыҙ, әммә өләсәйҙәр бөгөн яңғыҙҙар түгел, ейәндәрен дә алып килгәндәр. Алмас Хәйбуллин менән Йәмилә Рыҫҡылованың сығыштарын ҡарайыҡ. Әйҙәгеҙ. Күз килгән, күз байып битик килгән, тайындар, тирәктәр, таудар, һарынан гөлдә килгән, күз килгән, тиз килгән, тиз килгәне кем белгән? Ул бит һорап та тормайса, баҡсаға барып ингән. Рәмзиә Абуталипова. Мин апай. Булғалы ҡустым кәс кенә. Тик тормай шул һис кенә. Йә шкафҡа үрмәләп менә, диван аҫтына инә. Берәй минут эргәһенән уйнарға китеп ҡара. Йәме эстә көл туҙҙыра, гөлдөн ерен ҡутара. Ҡайһы ваҡыт сыҙай алмай, ташлап ҡасырға әҙер. Түҙәм инде ҡустым булғас, мин беҙ ҙур апай хәҙер. Компания «Башкирский гусь» предлагает мясо гусиное, вяленые и копченые деликатесы. Принимаем перопуховое сырье. Продукция представлена на центральном рынке по адресу город Уфа, улица Цурюпы, 97 и в торговом центре «Башкирия Лайфстайл». Базар номер 1 по адресу город Уфа, улица Менделеева, 205А, а также на сайте bashguсь.ru. Әйҙәгеҙ, хәҙер иһә һанайыҡ кемдә күпме тәңкә булды икән. Әҙәм башлайбыҙ. Берәү, икәү, өсәү, 2, 13, 14, 15. Афарин. Һеҙҙеке күпме икән? 1, 2, 13, 14, 15, 16, 17 булып киткән. Афарин. Уҙып киткәнегеҙ, әммә беҙҙең уйында еңелеүселәр юҡ. Сөнки дуҫлыҡ еңә һәр ваҡытта. Барығыҙ ҙа бер изге эште башҡараһығыҙ. Балаларҙы тәрбиә эшенә алып бараһығыҙ. Беҙ менә өләсәйҙәр бит инде тәбиғәт менән яҡынбыҙ, шуңа күрә мына бер-беребеҙгә ҡайҙа үҙебеҙ сәй эшләп, алмалар киптереп, бер-беребеҙгә бүләктәр алып килдек. Мына үҙебеҙҙең ҡаршылау торған өләсәйҙәргә бүләктәр. Афарин, афарин, рәхмәт. Өләсәйҙәр мәктәбе етәксеһе булараҡ, аҡ тирмәнең бүләктәрен мин өләсәйҙәргә тапшырға рөхсәт итәгеҙ. Рәхмәт, рәхмәт, афарин. Беҙҙән дә һеҙгә бүләктәр бар, буш ҡул ҡайтармайбыҙ. Алтын тирмә булғас, алтынға бәрәбәр бүләктәр. Уларҙы беҙгә бағыусыларыбыҙ тапшырҙы. Серафимовский ҡаҙ мамығы фабрикаһынан мына мендәр һеҙгә. Китаптар, әлбиттә, тәрбиә булғас, китапһыҙ булмай бит инде. Башҡорт энциклопедияһы ғилми нәшриәтенән, Зәйнәбишева исемдәге китап нәшриәтенән китаптар. Шулай уҡ, әлбиттә, шифалы сәйе лә бар. Мөжәүир хәҙрәт яратып эскән шифалы боланут сәйен дә тапшырабыҙ. Уны беҙгә Маҡар урман хужалығы бирҙе. Рәхим итеп ҡабул итерһегеҙ. Ә бөгөнгө тапшырыуҙы йомғаҡлайбыҙ. Хөрмәтле телевизор ҡараусылар, киләһе осрашҡанға тиклем һау булығыҙ.